kimsa paniñamaptapampi. Jisa. 22 qalltutwa. Qarwitaxampi anatasirisa yatitarakïtwa. Punchituxasa, chhulituxasa, thayampi juyphimpi nuwasiri. Wiskhituxasa, qullunsa pampansa, uksaru aksaru t'ijnaqiri. Jisa. Jilata kullaka, jichhürunxa sallqantistuwa, luntata kari cocinanakaxa, maych'antasipxam, costumbrewa sasa, Tatituru yupaychapxam, alaxpacharuwa sarxapxam sasa. Chasti, ist'apxita, yatiqiri masinaka, laxrasata arsisiñäni, pachpa muyusampi nayrar sarantañäni. Jisa. Kunki, kunki, qamaqi, chikutixasa, yaytha q'aranakaru khatatiri, chuqila chachilasa, chuqila chachilasa, asirjamawa qhuruchasa. Jilata, jach'a marku iwasa, pakawjamawa. Wiñayan wiñayapa mutiyañataki. Jisa. Aka uraqixatpachawa, jach'ata arsusixa, lakajasa parliri, nayrajasa uñjiri, jichhapi jichhaxa.